Karibu sana mwiroreri guku ni kwa Kikuyu Star TV na ngakihoka ukiri thayo riure mwiroreri wa Kikuyu Star TV undu wa mbere ni gucokeria ngatho ni undu wa uria ugithiete na mbere gwikorwo ugifuatirira tabarira citu na update iria tugikorwo tugikunengera kuria mwena-ini wa YouTube. No riure mwiroreri wa Kikuyu Star TV oho nguririkania ati agikorwo nduraikite agikorwo ndu subscribete ni wega ugikorwo ugika uguo niguo riria tugikorwo tukirekereria video ri webi hau ugagikorwo uri mundu wa mbere gwikorwo ukimiamukira riu mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri he ndeto ndirakenda tugikorwo tukiaririria na ni ndeto igithiete uguo ikihanite te thirite kuria nyenda-ini cio kinyaniria na ni ndeto igie gikuo kia Jeff ri kuma riria kurakirikana ati DCI ni makirikirie uthuthuria wao na marua magikinegerana kuria kana iria igitagwo failo magikinegerana kuria kwa DPP kuria thutha ucio maumirira ma riboti eno magikorwo makirekererio no ti kugerera DCI kana DPP kana wabici ya DPP no ni kugerera station imwe ya TV guku bururi-ini wa Kenya. No riu ri he ndeto mundu ugwitwo Matha Mwihaki Hinga uria agikoragwo akiri muhiuhia wa cai kuria nyenda-ini cio kinyaniria mundu ugwitwo Matha Mwihaki Hinga ri he riboti aragikorwo akirekereria na riboti iria ri ni riboti ena urito muingi muno na no ikorwo i riboti ya gugikorwo ikimakania muno ni tondu Matha Mwihaki Hinga ri kuringana na riboti iria arakikorwo akiruta haria ri riboti ino irakionania ati kwahota gugikorwo ati mundu ugwitwo DJ Fatxo kuma kiambiriria akiri innocent tondu Matha Hinga agikiugite atiriria Jeff kwagitwikire ati ni agikorwo akihuruka ri he mumemereki umwe wa station ya radio kuma gicigo giki kia Mount Kenya agikorwo agietha mundu ugwitwo DJ Fatxo na agikorwo akimwetha ri Endaga DJ Fatxo agikorwo akimuriha mbeca makiri ma mbeca niguo ndeto eno igi gikuo kia Jeff igikorwo ikihorio. No mundu ugwitwo DJ Fatxo ri ni agikorwo akirega gugikorwo akimariha mbeca na thutha wa DJ Fatxo gugikorwo ati ni akirega gugikorwo akimariha mbeca ri niguo riboti eno yagikorwo ikiyumiria kuria nyenda-ini cio kinyaniria na mundu uwikene ta Simon Mwangi Muthiora. Ndio kana ni wanyita wega hau Jeff ni ahuruka na thiko nini ri mumemereki uyu wa station imwe ya kuma guku gicigo kia Mount Kenya ri ni agikorwo agitha mundu ugwitwo DJ Fatxo na amwetha ri amwira atiriri agikorwo ni urenda ndeto eno tugikorwo tukimihoria ri ndigagikorwo igikinyira muingi ri turenda ukorwo ugitunengera makiri ma mbeca. DJ Fatxo agikiona eno ni blackmail na hau niho agikiagire gugikorwo akineana mbeca thutha wake gugikorwo ati ndananeana mbeca ri niguo riboti yagikiumire na mundu ugwitwo Simon Mwangi Muthiora rikana DJ Fatxo ndananeana mbeca koguo ri nake Mwangi Muthiora ri ni agikorwo akiyumiria na agikorwo agituthura ndeto eno igi gikuo kia Jeff na hau niho Justice for Jeff yagikorwo ikianjia haria mundu ugwitwo Simon Muthiora agikorwo akihita na agikiuga ati agutigirira mundu ugwitwo DJ Fatxo ni agikorwo agikio thiini. Undu ungiri thutha wa Matha Hinga gikorwo akirutite riboti eno ri DJ Fatxo ni agikite kindu gitagwo confirmation ya uhoro uyu haria agikiugite atiriri ati mumemereki uyu wa radio ri ni atumeire DJ Fatxo namba ya Simon Muthiora haria akendaga magikorwo makiaririria uhoro wa marihi no gukiona ati DJ Fatxo ndagikorwo agitikira uhoro uyu wigie blackmail eno ri hau niho uhoro wigie gikuo kia Jeff wagikorwo ugituthurwo nyenda-ini cio kinyaniria. Riu mwiroreri wa Kikuyu Star TV ndirenda twicirie uhoro uyu kwahota gwituika ati DJ Fatxo from the word go akiri innocent tondu ungirora wega ri ndirona gitumi kia mundu ugwitwo Simon Muthiora gutwike ati ni akiambite agagitumwo kwa DJ Fatxo na thutha wa DJ Fatxo gugikorwo akiregete uria Simon Muthiora agikoragwo akienda ri Simon Muthiora niguo gwagitwikire ati ni akirutania uhoro uyu kuria nyenda-ini cio ukinyaniria. Koguo ri mundu ugwitwo DJ Fatxo ni gikiugite atiriri ati ino yothe yari blackmail na agakiuga ati ngina kahinda gaka ri ati ye akiri innocent na gutiri uria agikorwo agikuruhanio na gikuo kia Jeff. Na tukirora uhoro uyu wothe uria maundu macio magikorwo makihanika ri kwahota gugitwika ati DJ Fatxo akiri innocent na nikio aya makigeragia uria magikorwo makimuria mbeca
ati niguo ko blackmail niguo mahithanie uhoro uyu na tondu DJ Fatxo ni akimenyire ye ndakiri na mahetia niho atakirutire mbeca. Ndikiwe kana we moni maku mwiroreri wa Kwisha TV ni mariko megie riboti ino yagikorwo ikirekererio ni matha mwihaki Hinga na riboti iria DJ Fatxo aragikorwo akirekereria ya gwikira mukonde uria matha mwihaki Hinga aragikorwo agikiuga. Riu ri ni ngwenda unjarekere hare comment section ini unjire ni ukuona ta mundu ugwitwo Simon Muthiora ni kurihwo agikorwo akirihwo niguo agikorwo agitigirira ati DJ Fatxo ni agikio thiini ni undu wa gwikorwo akiregete kuruta mbeca cia gugikorwo uhoro uyu wa gikuo kia Jeff ukihithanio. Gina kahinda kangiri guku ni kwa Kwisha TV.